Kas teie teate, millises Tallinna pargis süüdatakse igal õhtul elavtuli? Milliste kulutustega peavad aga arvestama lapsevanemad, kelle laps alustab 1. septembril kooliteed? Keskmiselt kulub ühe lapse kooli saatmisele 500-600 eurot. Tallinna uudised alustavad. Mis meelitas noori pealinna koolimajadesse end vaktsineerima? Ma just rääkisin ühe koolimennaga, tema ei ole vaktsineeritud, aga ma ütlesin talle, et kuule mees, tees ära. Pead seda tegema. Kampaania Südamekaru aitab lapsed kooli on toeks lasterikastele peredele, kes saadavad kooli 3 või rohkem last. Teie arvestate kuskil suurusjärk 800 eurot ja 3 last kooli? Jah, võiks küll nii öelda. Tallinna linnapilti lisandub lähiajal 12 joogiveekraani. Peamiselt paigaldatakse need kesklinna. Tallinna veealgatusel leiavad mitmed kraanid endale koha, aga ka terviseradade ääres. Avalikud veekraanid on saanud Tallinna linnapildi osaks. Tänavu sügisel, septembri lõpuks, tuleb 12 uut kraani juurde. Üks neist on ka Falgi pargis, mis on juba kohal ja mille vesi maitseb päris hästi. Ühe nupule vajutusega tuleb kraanist kuni 3 liitrit vett. Umbes sama palju peaks inimene väga kuumade ilmadega vett tarbima. Praegu käivad töödrus Salka juures, kuhu samuti üks tosinast kraanist tuleb. Kui suuri üllatus ei tule, läheb ühe kraani paigaldamiseks 2-3 päeva. Teatud juhtudel, näiteks spordi teedel, seal ei pruugi torustike nii lähedal olla, siis on vaja rajada natuke pikemalt torustike. See võib aega võtta kuni 4-5 päeva. Aga üldjuhul see väga kaua aega ei võta. Otseselt iga selle kraani juurde veemõõtjat eraldi ei panda. Et see läheb arvestusliku koguse järgi, et kuna see hulk ei ole väga suur, siis ei ole otstarbekas seda nii-öelda täppisteadusena siin mõõta. Kraanide asukohad valiti välja linnavalitsuse ja Tallinna vee koostöös. Mõte oli selline, et proovime need kraane ehitada sinna, kus rahvas kõige rohkem käib. Ja suund oli selline, et meie jaoks oli turist hästi oluline. Inimene satub Tallinnasse, meil on väga hea kvaliteetne kraani jogivesi. Ja mõte oli selles, et inimene tuleb Tallinnasse ja siis saab kuskil vana linnas, kesklinnas seda vett võtta. Avalikud kraanid suletakse sügisel ja avatakse taas suve hakul. Kool on kohe-kohe algamas ja lastele tuleb osta kooliks vajalik, kuid kujutlegem nüüd, et ühe või kahe lapse asemel tuleb kooli saata ühes peres koguni 3 või 4 või ka enam last. Kas teie pere eelarves on niisugust summat kohe võtta? Paljulapseliste perede liit kutsub üles osalema kampaanias Südamekaru saadab lapsed kooli. Eesti Suurperede Liidu kooli kampaania Südamekaru aitab lapsed kooli käivitus juba mõni nädal tagasi ja selle käigus kogutakse õpivahendeid paljulapseliste perede kooliminevate laste jaoks. Näiteks Karini peres läheb kooli 3 last korraga. Kuna mul on 2 suurt last, kes lähevad 12. klassi, siis eks nad on ise teadlikud, aga kõige rohkem kohustusi ja kõige rohkem nii-öelda soove. Kas te olete vahest arvet ka pidanud, et kui palju raha selleks kulub, et lapsed kooli saata? Ma ei oska öelda, ma ütlen, et keskelt läbi, ma arvan, et 600-800 eurot läheb ikkagi ära, et sellega võime küll rahulikult arvestada. Kaubanduskeskustes üle Eesti oodatakse häid inimesi annetama kõiki koolikaupusest peresid, kus läheb korraga kooli 3 või enam last on meil palju. Südamekaru saadab lapsed kooli on kampaania, mille eesmärk on siis koguda koolitarbeid paljulapselistele peredele ja muulgas ka siis annetusi, ka rahalisi, mida saab teha jooksvalt läbi aasta keskkonnas fienta.com. 2 nädalat olete juba annetusi kogunud, et kuidas teil Tallinnas läinud on? Tallinnas on läinud väga hästi. Meie vabatahtlikud on väljas neljapäevast kuni pühapäevani ja veel on võimalus sellel nädala lõpul tulla ja annetada. Palju on annetatud siiani vihikud ja pliiatseid, kui vaja oleks rohkem koolikotte, vesivärve, õlipastelle ja sirkleid. Linn küll toetab esimesse klassi minevaid lapsi, aga ka vanemaid lapsi koos punase ristiga. Pered peavad kuulutama üsna suured summasid. Need summad on ikkagi sadades eurodes, eriti kui on mitu last peres, raanid, koolitarved, kehalise kasvatuse, vorm, saali, välja oma tossud, nii edasi. Need on ikkagi suured summad.
Uus kooliaasta tõesti läheneb ning juba järgmisel nädalal alustavad tuhanded lapsed ja noored koolimajades õppetööd. Mitmed koolimajad olid aga avatud ka lõppenud nädalavahetusel. Täpsemalt olid seal avatud vaktsineerimispunktid. Samuti saab end koolides vaktsineerida ka eeloleval nädalavahetusel. Rohkem kui pooled pealinna õpilastest vanuses 12 pluss on täna veel vaktsineerimata. Lõppenud nädalavahetusel koolidesse vaktsineerima tulnud noortelt uurisime, mis seisukohal on nende eakaaslased vaktsineerimise suhtes. Minu klassis ja lennus ma ütleks, et enamus ikkagi tahavad teha ära vaktsiini, aga ma tean paljusi teistes koolides ja väljaspool Tallinnad, kes ei ole selle poolt. Ma just rääkisin ühe koolimennaga, tema ei ole vaktsineeritud ja ma ütlesin talle, et kuule mees, tees ära. Ma pead seda tegema. Vaktsineerida on vaja, minge vaktsineerige ennast, tõesti. Seda on vaja, et söömas käia, et klubis käia. Sul on vaja vaktsiini, seda lihtsalt ei saa ilma. Pealinna koolides tehti eile ja üleeile õpilastele suunatud vaktsiinid algute käigus rohkem kui 1000 vaktsiinisüsti. No ma arvan, et õpilased tulevad nüüd ju puhkustelt ja eks nad vaatavad ka kaasõpilaste pealt. Näha on, et kui keegi klassis on lastud endale vaktsiini teha, siis küsitakse, kuidas on ja tehakse siit omad järeldused. Et ma arvan, et see nüüd läheb veerema see pall nii-öelda. Igatahes neid kohti, kus ennast vaktsineerida, tuleb iga päevaga aina juurde ja näiteks alates tänasest saab siin Tallinna linnavalitsuse hoones ka ilma ette registreerimata süsti kätte, kes soovivad, pakutakse siin Modernat. Aga miks asustasite just täna just siia vaktsineerima tulla? Sellepärast, et ma olen maal suve läbi olnud ja mul pole aega olnud tulla. Ja olid nagu kusagil kaugel linnas ja mul oli siia ja bussiga sõita praegu. Nii et väga õige koha välisite. Tuleb nii boleti koronavirusom. No, ja уже переболел просто. Я решила выбрать Модерну. Как-то не было надобности и времени. Tallinna linnavalitsuse vaktsineerimispunkt töötab igal argipäeval kuni augusti lõpuni. Tulla saab ilma ette registreerimata kella 10 hommikul kuni 8 õhtul. Reedest pühapäevani avavad taas vaktsineerimiseks uksed 10 Tallinna koolimaja. Eesti taas iseseisumise aastapäeval sai Jüri Öö pargis alguse üks uus ja kaunis traditsioon. Alates reedest süüdatakse Jüri Öö pargis igal õhtul päikese loojangu ajal tuli, mis kustub järgmisel hommikul päikese tõusul. Taaselustatud komme süüdata tuli linna kõrgemas tipus Jüri Öö pargi tuletornis käib käsikäes lipulangetamisega Pika Hermanni tornis Toompeal. Nüüd mängivadki kaks mäge omavahel koostööd, nii Toompea, mis on natuke madalam kui Sõjamägi, ja Sõjamägi. Nii et kui lipp langeb, läheb tuli põlema ja põleb öö läbi, kuni signatuuriga lipp uuesti tõuseb ja siis kustub ka tuli. Tulesüütamise traditsioon Sõjamäe kõrgendikul sai alguse 2007. Aastal, kui valmis Jüri Öö park praegusel kujul. Hilisematel majanduskriisi aastatel komme küll katkes. Kuna on 30. Vabariigi iseseisvuse taastamise aastapäev, siis on aeg selle traditsiooni juurde naasta ja uuesti seda tuld seal igal õhtul põlema panna. Jüri Öö park Sõjamäe hiialal on ajalooliselt oluline koht. 1343. aastal peeti arvatavalt just selle koha peal maha Jüri Öö ülestõusu lahing. Pargi rajamisega, mis katkes teise maailmasõja tulekuga, tehti aga algust eelmise sajandi 30. aastatel. Toona kavandati Pätsu ajal sinna 130 meetrist torni, mida oleks siis näha väga paljudest kohtadest üle Tallinna. Lõpuks meie ajal see torn tuli välja natuke tagasihoidlikum, aga ikka ma usun, et väga paljude inimeste jaoks on sellel kohal väga-väga tugev sümboolne väärtus. Põhja-Tallinn on ühe looduslähedase ja hea auraga vabaja veetmise koha võrra taas rikkam. Kasepargi uuendustööd on tänaseks lõppenud ning sealsed multifunktsionaalsed rohealab on kõik linnlased oodatud oma silmaga uudistama. Taas avatud Kopli kasepark on läbinud täieliku uuenduse, pakkudes tegevust nii lemmikloomadele, lastele kui täiskasvanuile. Siin on nii palju teid, et siin on valgustus, et siin on nii palju erinevaid ajaveetmise võimalusi, on pingid. Et see kõik on nagu korras ja mõeldud selleks, et inimesed saaksid siin oma vaba aega veeta. Ma tean seda parki vanast ajast juba ja kõik on uus. Ja kontrast on suur nüüdsega. Suur, suur. Minu meelest väga hea koht ja mul on väga hea meel, et meil tegeletakse sellega.
Pargi põhjaosas on kaks aedadega piiratud koerte mänguväljakut. Pargiteede ääres asuvad tegevustaskud vaba aja atraktsioonidega. Seal hulgas treeningvahendid, mänguväljakud, skatepark ja lauatennise lauad. Me näeme siin, et tekis uus väljak, kus on ka lava. See tähendab, et tulevikus siin saab korraldada erinevaid üritusi. Me loome uusi kaasaegsed võimalusi inimestele, aga samas me säilitame keskkonda. Unikaalseks muudabki pargi just nimelt looduslähedus. Me näeme siin suuri rändrahme, me näeme ka kivikülve. Ehituse käigus püüti naturaalsust nii vähe puudutada, kui see on võimalik. Kasepargi uuendustööd algasid möödunud aasta septembris. Selle aja jooksul rekonstrueeriti 7,2 hektari suurune ala, mis jääb Kopli, Maleva, Sepa ja Kilbi tänavate vahele. Loodetavasti oli meil kõigil taas iseseisumise pikast nädalavahetusest kaasa võtta head mälestused ja elamused. Teeme enne tänase saate lõppu veel lühikese tagasivaate meeleolukatele pidupäeva sündmustele pealinnas. Teletornis olid 1991. aasta 21. augustil väga ärevad tunnid. Neist olulistest sündmustest räägiti lastele reedel Teletorni kaitsepäeval. Et oli väga julm päev siin. Ma vaatasin just seda enesesarja tuli ETV-st ja siis seal oli, et kuidas siin tulid tankid ja... Lauluväljak, mis on samuti vabast Eestist rääkides oluline paik, kostitas aga linlasi laupäeval põneva perepäevaga. Lastele leidus seal mitmeid vahvaid tegevusi. See lohebatuut meeldis mulle ja traksidega hüppamine. Ma lähen praegu nende kahele tagabatuutidele. Perepäeval saab perega koos olla ja lastel on lõpus joosta siin. Noh, eks see hoiab peresuhteid ja pered koos, aga meil on täna veel nagu tegemist oma perega. Et muidu kahju, et oleks end kontsertiga vaadanud. Maitsenaudinguid pakkus päevavältel Toidu tänav ning õhtud lõpetas meelolukas kontsert, kus saastusid üles Traffic, Two Quick Start ning Leedu kollektiiv The Roots. Ilm kisub vägisi sügiseseks ja muutub jahedamaks. Kohe lähemalt. Eeloleval ööl on vahelduva pilvisusega ilm. Võib sadada vihma, puhub loode ja põhjatuul 7-11, puhanguti kuni 17 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 9-11 graadi. Homme päeval on muutliku pilvisusega olulise sajuta ilm. Puhub loode ja põhjatuul 5-10, puhanguti kuni 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 13-15 graadi. Ööl vastu kolmapäeva on vahelduva pilvisusega ilm. Tuul on ööhakul nõrk ja muutliku suunaga. Pärast keskööd pöördub edelasse ja lõunasse ja puhub 5-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 7-8 graadi. Kolmapäeva päeval pilves ja vihmane ilm. Puhub lõuna ja kagutuul 7-12, puhanguti kuni 18 meetrit sekundis. Õhutemperatuuri on oodata 11-13 graadi. Neljapäeva öösel pilves ilm sajab vihma, õhutemperatuur 9-11 graadi. Neljapäeva päeval pilves selgimistega ilm, vahete vahel võib sadada vihma, õhutemperatuur on 14-16 graadi. Sellised saidki tänased Tallinna uudised. Ootame teid jälle homme. Praegu aga ilusat õhtut ja kohtumiseni!